Uch, u mie tyle ludzi. Choby na sumie. Mein Gott. U nie, take młode, zebleczōne łażōm. Niy ma wōm to zima, dziołchy? Jerunie. Jerunie, Frida, jo cie niy poznała. Mein Gott, ty sam tyż prziszła dzisiej. Ôkryce żeś prziszła. Jerunie, kaś ta bluza kupiła? W Strzelcach na torgu na pewno, ja. Balcerek zawarty, niy? A widza, gebis żeś se dała zrobić, Jerunie. A tak fajnie, mosz koryga, taps tyż, ja? O, ciul, a jo zapōmniała gebisa. Pożycz mi, aby góra. Niy pożyczysz, aż ci, jak przidziesz do kościoła, ci se niy cofna, ôbejrzysz. A słyszała, że sam dzisiej ginekolog bydzie przijmowoł. Ty do ginekologa prziszła, ja? No, niy godej, bo sie gupio niy rōb teroz. Baby godajōm po wsi, że ty moczu niy czyniesz. Je to prowda? Stōń no, ôbejrzymy, czy mosz mokro. Suchej, a mosz te dobre wkładki, ja? Bella, no, Bella Morena, jo wiym, jo tyż, ale mie ta Bella przeciekała, ty. I żech se teroz, wiysz co, wpadła żech na taki, niy gupi, no, fajny idej i se kłada reklamōwki z Biedrōnki. Nic niy puści, no. I no musisz te uszy na uda naciōngnōńć, no. A kup se ta wielokrotnego użytku, to bydziesz miała mocniyjszōm, no, se to idzie wyprać abo wysuszyć, no. A wy tyż do ginekologa, takõ młodo, te 500 plus abo co, ja? Wziyło cie na gupoty, ty staro, suchej. Godajōm baby na łōnach, że ty mosz problymy ze swyndzeniym. Duch cie swyndzi ponoć. Musisz fest to łōnym ajrajnbōngym nasmarować. Dzień dobry, pani Eriko! O, guten Morgen, witam. By zaś do apteki! No jo przed Fridōm prziszła, wiysz, bo Frida ôkryce, wiysz, a jo miała bieda przijś, bo spierniczōł mi sie mōj Gehwagen. Mōm taki fajny chodzik, niy, Gehwagen, bo wiysz, że mōj synek Richard w Niymcach robi, niy? No. I przisłoł mi fajny Gehwagen. I no spierniczōny. Bo miała w nim nawigacja. I zepsuto. Wiysz czymu? Bo jak żech jechała koło Kerchowa, to mi godała: „Jesteś u celu”. No, musiała go ôdesłać nazod, niy? Suchej, jo do ginekologa, a jo niy do apteki. Co, to apteka w Ujeździe ôtwarto dzisiej, abo co? Filia mocie w Łanach, abo jaki pierōn? Nocny dyżur, pani Eriko. A to apteka, moga coś kupić u ciebie dzisiej? A potrzebujecie zaś co? O, co jo potrzebuja, suchej. Potrzebuja tak richtig na cito, niy potrzebuja te... W waszym wieku to już chyba ino na lewo. Może być na lewo, abo na dziko. Na dziko. Suchej, potrzebuja te take pojymniki do, wiysz, ônego. No. A żech sie tak spytoł, stolec bōł? Fto? Stolec! Nikogo ôd rana niy było u nos. Pani Eriko, pytaliście, robili, wiycie, tam kupa. Żeby to roz. Grochowa żarła dzisiej, wiysz, mie gōni trocha, niy? Ale to niy do mie, do chopa, wiysz? Do chopa potrzebuja, bo badanie tego mōm mieć, niy? Tego, no. No, kału. No, niych bydzie kału, no. Jak to tam nazywosz po swojymu? No, do mie to je jasne, brunotne, niy wiym. I suchej, bo kozała mu pierōnowi srać do litrowyj krauzy, niy? Bo, no, niy nawali do inkszego frupa, niy? No, już i tak ta krauza była cało ôblepiōno, ale suchej, ta doktorka padała, że to tako mały frup tam mo być. Jo zaniosła ta litrowo krauza, bo połno nawalōł. Do laboratorium, to mi padały, że ôd kōnia niy przijmujōm. Gańba, wstyd! No i padała, że to je stary, zgniły byk, ale niy udało sie jōm przełōnaczyć. Ponoć take małe frupy, no jak ôn do takigo małego frupa nawali, ty? Kedyś były hajźle, że jak czowiek nawalōł, to widać było, co było, no. A teroz ciul dup, woda niy ma, poszło. I czowiek niy wiy, na co umrze, pierōnie. No. Dobra, ale to jak te frupy, a czym sie to nabiero do takigo czegoś? Na gazeta musi nawalić nojprzōd. Tam takõ łyżeczkã mocie. Choby do lodōw. Do lodōw, no ja. Dobra, to no, tam jako to ôddziela, te nojlepsze wybiera. Ciynżko bydzie, byda musiała to rozfyrlać fyrlokym takim, niy? Bo co, żeby niy było ani z poczōntku, ani z kōńca, niy? No. Zblenderować, panie Eriku. Ja, ja. A co jŏ to jeszcze potrzebuja? Potrzebuja take te tabletki take te niebieske. Viagra, o, a, genau. Viagra potrzebuja, do mie Viagra, do chopa Viagra Light. Panie Ericzku, do wŏs Viagra, do chopa Viagra Light. No do chopa Viagra Light, bo ôny mu zubizu niy stanie, no. Ale bym sie lepij w batka ukłodoł. No ale do wŏs. A do mie Viagra, bo jŏ to biera do zaprawianiŏ ôgōrkōw. Niy miyknōm w krauzie, take twarde, jak ône sie, no. Dryblasy, ja. Ja, take mocne wyłażōm, dobre. Ale to sie potym wezna. I jeszcze potrzebuja te plastry take, ta baba tam w tyj reklamie godo, byny. Jadek zjadł ôbiadek, apetizer. Genau, to potrzebuja. 40 plastrōw. 40 plastrōw? No. Dyć wy już dzieci niy mŏcie. Ale to niy do dzieci, jŏ kupiła w Strzelcach kaczki i żrać niy chcōm. No, to im nakleja na skrzidło, to bydōm wcinać jak dzike, niy? Jak dzieciōm pomoże, to abo ônym tyż. Czelōdce tyż, ja. Genau. I co jŏ potrzebuja? Dwa testy ciōnżowe. Do wŏs. No, do mie niy, ale mōm chyba dwie cielne krowy, wiysz? A weterynŏrza we wsi niy mŏcie? Weterynŏrz je na wczasach ponoć, wiysz, jak to niy ma tak. A jŏ mu pierōnowi zubizu niy wierza, niy? Panie Eriku, wyście tyn Amol ôstatnio zamawiały, niy? Amol potrzebuja, bo mōm geburtstag w tym tydniu, no. A my gorzoły niy pijymy z koleżankōm i no, se po Amolu dupnymy i gro, niy? Aby w dōma tak fajnie lawyndōm czuć, no. Ja, to sie wyznymy. Dobra, to Amol już mōm naszykowany i preza bydzie. Co jŏ chciała pedzieć? Jŏ by tak bardzo prosiła do tego ginekologa, bo sie uwijōm, bo zarŏ trzeba ôdbywać, niy? Pōdźcie rajn, pōdźcie. A to wy bydziecie mie badać? Kaj ginekolog? A to w łanach niy godali, że u ginekologicznym ja. Pōdźcie, jŏ mōm ôbiecane jeszcze dzisiej, panie Eriku. Niy. Ty, a wiysz, co mie tyn ginekolog ôstatnio zrobiōł? Jŏ poszła do niego i godōm mu: „Panie ginekolog, jŏ by chciała jeszcze z mojim chopym, wiycie, tam a nazŏd jeszcze rŏz, niy? Sprōbować użyć życia, niy?” No, i ôn mi godo: „Mŏ dwie tabletki, bioło do mie, niebiesko do chopa”. Ale po cimoku my użyndowali i jŏ to popierniczyła. I wiysz, co sie dzioło? Jŏ leżała cało noc sztajfna, starymu sie rany z drugij wojny ôtwarły. Panie Eriku, panie Ericzko, zapraszōm na kozła. Na kozła, kery to je kozioł? Jak trzeba, to i na cegiełki wleza. No.